Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim arada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahin radhiyallahu anhu wa ankum wa an jami'il muslimin wa qala radhiyallahu anhu. Adapun kaum Qadariyah maka yaitu 12 kaum. Nah, jadi golongan bubuhan Qadariyah ini terpecah menjadi 12 golongan. Jadi bubuhan Qadariyah ini timbulnya itu di masa tabi'in, ya. Aliran Qadariyah setelah Khulafaur Rasyidin, kemudian pemerintahan Bani Umayyah. Nah, di situ mulai timbul golongan Qadariyah. Nah, setengah mereka itu adalah i'tiqadnya bahwa qudrat hamba yang baharu memberi bekas ia pada segala af'al hamba yang ikhtiyariyah. Maka barang yang berlaku pada hamba daripada segala perbuatan dan usaha yang hasil dengan ikhtiar sekaliannya, athar qudrat yang dijadikan Allah Ta'ala pada hamba, sama ada perbuatan itu dengan mubasyarah atau tawallud. Maka i'tikad yang demikian itu kafir pada mazhab ulama ma wara'an nahar mutlaqan. Dan pada mazhab jumhur ulama adalah i'tikad itu kafir jika diharuskan oleh mereka itu lemah Allah Ta'ala daripada menjadikan segala perbuatan. Nah, di sini para Qadariyah mereka mengiktikadkan bahwa af'al hamba, perbuatan hamba itu dengan kudrat si hamba yang diikhtiari, yang diusahai oleh itu hamba. Artinya di situ Allah Ta'ala kadada kudrat Tuhan. Jadi Allah Ta'ala setelah menciptakan hamba, diandaki Tuhan si hamba ini kudrat, lalu Tuhan ini kada lagi begawe, dipadakannya si hamba inilah nang memberi bekas daripada kudrat nang diberi oleh Allah Ta'ala. Nah, maka i'tikad yang seperti ini pun kafir, karena orang ini menisbahkan kudrat Allah Ta'ala itulah lemah jadinya. Nah, pada intinya i'tikad Qadariyah ini menyatakan kudrat hamba ini memberi bekas. Kudrat hamba nih memberi bekas. Jadi misalnya itulah, misalnya mangkaya api. Nah, maluyuhakan, kemudian nasi menganyangakan, banyu menghilangkan haus. Nah, si hamba ini diberi Allah Ta'ala kudrat, dan kudrat hamba itu memberi bekas. Artinya usaha si hamba ini. Nah, ini i'tikad Qadariyah. Kalau kita Ahlussunnah wal Jamaah, sedikit pun kudrat hamba itu kadada memberi bekas. Nang memberi bekas itu kudrat Allah. Tetapi hamba ini tetap ada kasab dan ikhtiar, artinya usaha ikhtiar. Misalnya orang nih, misalnya lah, garing, nah lalu orang ini minum obat.
Nah, setelah minum obat wagas, nah maka dipadahakannya nang mawagasakan tuh lain Tuhan, obat nang mawagasakan. Jadi Allah Ta'ala itu kada lagi kudrat setelah menciptakan makhluk tadi. Nah maka etikat ini kafir. Nah kita berkeyakinan bahwa yang menyembuhkan itu adalah Allah, bukan obat nang mawagasakan. Cuma obat itu adalah sebagai ikhtiar untuk kesembuhan, bukan berarti obatnya yang menyembuhkan. Nah, karena yang memberi bekas itu hanya kudrat Allah. Dan setengah daripada mereka itu adalah i'tikadnya bahwa syaitan itu berdapat ia akan Tuhan dari karena tiada baginya wujud yang nyata. Maka etikat yang demikian itu kafir. Nah jadi dipadakannya syaitan itu betamu lawan Tuhan, karena wujud syaitan itu kada nyata. Wujud syaitan itu kan kada kelihatan. Nah kayak apa Tuhan kada nyata, kada kelihatan wujudnya. Maka dipadahakannya syaitan ini betamu berdapat lawan Tuhan, karena sama-sama kada nyata. Nah di sini etikatnya kafir juga, kafir. Berarti menyamakan makhluk dengan Allah, sedangkan Allah itu laisa kamitslihi syai'un. Tidak ada umpamanya daripada sesuatu apapun. Artinya kada kawa diumpamakan, dirupaakan, disamaakan. Karena Allah Ta'ala itu mukhalafatuhu lil hawadits, bersalahan bagi seluruh yang baharu. Jadi apa aja sesuatu yang ada daripada alam semesta nang baharu, pokoknya nang kayak apa aja lain Tuhan, bisa. Kalau misalnya ada datang cahaya mengaku Tuhan, lain. Karena bilanya ada sesamaannya mustahil. Berarti kada mau masalah, kada mukhalafah ngarannya. Ngaran mukhalafah itu bersalahan, kada mau sama. Nang apa aja tuh lah. Kalau misalnya terlintas di pikiran kita atau di hati kita meumpamakan Allah Ta'ala dengan hawadis, dengan makhluk, dengan nang baharu, itu lain tuh dari syaitan. Baik itu merupakan zatnya, sifatnya, af'alnya. Oh berarti Tuhan itu jelas tinggi sako, atau Tuhan tuh kenal, atau Tuhan tuh di atas. Nah itu apa aja yang terlintas dalam hati lain. Kulluma khatara bibalika fallahu ghairu dzalika. Setiap yang terlintas di dalam hati meumpamakan atau memisalkan Allah Ta'ala, maka Allah tidak seperti itu. Pokoknya apa aja yang terlintas di pikiran, di hati, Tuhan nih kayak ini sako, kayak itu sako, lain nggak bisa ya. Mbak kayak apa? Kada kayak apa? Mbak di apa bang ya? Kada di apa? Nah, iya ujar ulama tarkul idrak, meninggalkan memperdapati itu sudah dapat. Lamunnya masih mencari Tuhan tuh di anu sako, di atas sako gana, mencari itu belum dapat. Nangaran dapat tuh kada mencari lagi. Pian tuh misalnya kacamata bandak sudah di mata, mencari lagi. Nang mencari itu kada tetamu di mana kacamata sama andak nila aja. Hahar di kantong kada ada, cari dalam lemari kada ada. Kenapa mencari? Nya kada dapat. Namun sudah dapat kada mencari lagi. Nah, jadi nang diingatakan, nang dipikirakan, nang dipandang itu adalah kebesaran Allah, kenyataan Allah itu nang dipandang. Jangan memikirkan zatnya, genal, halus, tinggi, rendah, jangan dipikirkan. Nah, ujar Nabi, kullukum bi dzatillah ahmaq.
Setiap kalian hendak mengetahui di dalam zat Allah Ta'ala itu ahmak. Arti ahmak itu di atas jahil. Jahil benar. Ahmak tuh pokoknya kada kawabang. Gila. Orang memikirkan zat Tuhan kada dapat. Jadi nang dipandang, nang diiti, nang diingatakan itu adalah anugerahnya. Nang dipandang itu kebesarannya. Karena alam dalam bahasa Arab alamin, alhamdulillahirabbil alamin. Alam itu diambil daripada kata-kata alamat. Mengapa alam ini disebut alamat? Li'annahu alamatun ala wujudillah. Karena alam ini menjadi tanda atas wujudnya Allah Ta'ala. Kan ada ini nah. Kada mungkin ada dengan sendirinya, ya kah? Pasti ada nang maadakan. Kada sangali contohnya. Nang kayak gorengan nih, bakwan lah. Maulah ada seorang di sini. Kada mau pasti ada nang maulah. Pasti ada nang maandak. Itu akal kita kada menerima lamun ada dengan sendirinya. Itu perkara harus, apalagi alam semesta nang ganalnya makinnya. Nah, disitulah kita meyakini dengan keadaannya alam semesta ini menunjukkan ada orang yang mencipta. Siapa yang mencipta? Ya Allah Ta'ala. Qul huwallahu ahad. Ini alamat saja. Artinya bukan menjadi syarat. Seandainya alam semesta ini kada, Allah Ta'ala adalah tetap ada. Kalau alam semesta ini kada ada, Allah Ta'ala kada kawa. Misalnya bakwan nih kada ada, berarti kada ada lah acilnya. Apa ya ada ya? Ini tanda aja, tanda, bukan syarat. Seandainya kada ada alam semesta, ya ada orang betakon ya lah, aja guru bahari masalah tauhid nih, guru 4 betakon. Kan alam nih menunjukkan adanya Allah Ta'ala, ya. Jadi seandainya alam di pangada dajar, Allah Ta'ala itu adalah. Jadi kadang ngalisin menjawab. Ujar sih demonnya alam nih kada ada. Nang betakon gini kada ada jen. Menakuni Tuhannya. Anak menakuni Tuhannya adalah aja. Nang betakon gini kada ada sih den. Artinya alam ini kadang menjadi syarat dengan wujudnya Allah Ta'ala. Allah tetap ada. Nah di situ nang kita pandang artinya syuhud, memandang alam semesta dengan pandangan mata, tetapi hati mengingat kepada orang yang menciptakannya. Nah, itu yang disebut musyahadah, syuhudul kathrah fil wahdah. Memandang yang banyak, ingat pada yang satu. Syuhudul wahdah fil kathrah, memandang yang satu di dalam yang banyak. Artinya memandang Allah Ta'ala di dalam segala ciptaannya. Memandang yang satu di dalam yang banyak. Karena yang banyak itu ada pada yang satu. Nah, itu orang dahulu oleh. Artinya kemana aja memandang itu pasti ingat. Aina matuwallu fasamma wajhullah. Kemana aja memandang, disitulah nampak Allah Ta'ala. Bukan bandak ada. Kadang mengatakan zatnya ganal kah, halus kah, tinggi kah, rendah kah, di atas kah, di bawah, itu jangan dipikirkan. Jangan dipikirkan gitu ya. Non dipikirkan ciptaannya. Tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi dzatillah. Nang disuruh berpikir itu nang disuruh dipikirkan itu ciptaannya. Jangan memikirkan orangnya. Ada sanggup akal kita nih kada sanggup ya Allah. Ada sanggup memikirkan zat Tuhan. Jadi kan dipikirkan itu nih ciptaannya supaya apa? Menambah hati itu ma'rifat kepada Allah dan menambah rasa syukur kepada Allah Ta'ala. Nah itu nang dipandang ya Allah. Ya ujar Abu Bakar As-Siddiq ma ra'aitu syai'an illa ra'aitullaha fihi. Aku kadang melihat akan sesuatu apapun terkecuali aku melihat Allah Ta'ala di dalamnya. Artinya kada terpisah antara ciptaan lawan yang mencipta.
kada terpisah lagi. Maulah ada, mung kada ada orang nang maulah. Ada mau. Kan tetep iannya lah. Dibari orang misalnya wadah ini nyaman benar. Waktu mau makan tuh nah, pian ingat wadah kah, ingat nang memberi kah? Hah? Pian misalnya diantara acel misalnya lah. Nyaman benar wadahnya misalnya diantara. Waktu mau makan tuh nah, nyamannya wadah ini. Nang pian ingat tuh wadah kah nang tukang beri kah? Nang tukang beri kalau nang ingat. Bapak main karena kan wadah itu sudah dimakan, bisa diingatakan lagi. Artinya hati itu menggenang. Nah itu tanda syukur, terima kasih. Berarti orang tuh syukurnya lawan hati. Nah, artinya segala sesuatu yang ada di alam semesta ini maulah jalan atau jembatan untuk hati itu selalu ingat lawan Tuhan. Nah, adalah di alam semesta nang lain daripada ciptaan Tuhan? Adakah? Adalah di alam semesta ini nang kadada termasuk daripada ciptaan Tuhan. Adalah nang lain ciptaan Tuhan. Ada mikrofon guru aja. Itu Tuhan Jepang ya. Jepang siapa maulah juga. Beritaan ciptaan Tuhan. Jadi mah ingatakan tuh kadang alih karena saikung jenang maulah. Ini misalnya acil nih bisa maulah wadah macam-macam, wadah kulambin, aparan tatak untuk deder gulung, deder kadeba gulung ya lah. Ada bagulung ada beempar. Pokoknya macam-macam wadah nih. Saikung jenang tukang ulah. Jadi pian tuh merasain nang ini kan, nang itu kan, nang dijapai, nang dimakan. Pasti nyaman main ngatakan napa, nang maulah saya kong aja. Tapi nang maulah nih misalnya sebuting wadah saya kong aja. Sawat wadahnya 100 buting. Tara saya ini ulahan acil siapa yulah tadi jar. Nah, kalau kada ingat nya banyak nama ulah. Coba saya kong aja nama ulah, nyaman main ngatakan. Nang maulah alam semesta ini berapa ikong banyak kan nang tuang ulah. Kadang kalau saya ikung aja kalau nama ulah. Nah, kenapa jadi ngalih benar mengatakan kita nilai? Nah, ngalih benar mengatakan Allah Ta'ala tuh ngalih banget. Nah, karena kita tak pandang alamnya, lalu di situ tak hijab, tak dinding lawan orang nang maulahnya. Buktinya waktu makan imbah mariga hanyar alhamdulillah. Mariga alhamdulillah, ingat lawan Tuhan. Pas kada mariga kada kayak lain Tuhan mun kada mariga itu memberi. Tetap ya Tuhan juga lah, artinya mariga karena mariga banyak sedikit tetap Allah nang memberi. Namun yang memandang kepada nang tukang beri mau tuh bersyukur. Tapi mun memandang nikmatnya bila banyak hanya bersyukur, bila sedikit kada syukur. Karena memandang nikmat. Nah. Atau misalnya inya merasa nikmat itu ampunnya. Nah, karena inya merasa ampunnya nikmat tadi, lalu nikmat itu dipalarakan. Tapi kalau memandang ini ampun Tuhan, wa ma bikum min ni'matin faminallah. Jadi apa aja yang ada pada kalian daripada nikmat, faminallah itu berataan datang daripada Allah. Lamunnya ingat ini ampun Tuhan, lalu nyamannya menggunakan kajalan Tuhan juga nang diridai Tuhan. Lamunnya inya kada ingat ini saurang nang uyuh nang lapah nang usaha nang kaya saurang memberi bekas kudrat nang kaya kudrat saurang nang memberi bekasnya lah. Kalau aku juga berhimat berusaha jadi dapat jadi kulihan, kada ingat Tuhan nang memberi nikmat tadi. Nah, lamunnya ingat bahwa ini Allah nang memberi, maka ini mudah juga menggunakan kepada yang diridai Allah Ta'ala. Jadi nang diingatakan tadi Allah nang memberi nikmat. Nah, ini bubuhan qadariyah memadahkan bahwa kodrat hamba ini memberi
bekas, berarti sama aja memadahkan Allah Ta'ala, qudrat Allah Ta'ala itu lemah. Dan setengah mereka itu i'tikadnya bahwa yang menjadikan segala kejahatan itu kita dan syaitan juga, dan yang menjadikan kebajikan Allah Ta'ala, maka i'tikad yang demikian itu kafir. Memadahkan nang maulah kejahatan itu syaitan, nang maulah kejahatan itu saurang lain Tuhan, kadang nang maulah bilanya maulah kebaikan hanya Tuhan. Nah ini kafir juga. Kenapa jadi kafir? Karena menisbahkan perbuatan, ada perbuatan yang selain daripada Allah. Maka makhluk ini berataan la haula wala quwata. Artinya kada ada besi daya, termasuk syaitan sekalipun kada kawa juga. Menyakandan apa? Illa billah. Nah, berarti memadahkan bahwa ada perbuatan yang selain daripada perbuatan Allah. Berarti tadua perbuatan, tadua kudrat, mustahil satu aja kudrat. Nah itu i'tikad. Tapi kalau inya secara adabnya itu pas menisbahkan kebaikan kepada Allah, menisbahkan keburukan kepada nafsu, kepada syaitan. Tetapi di dalam pandangan hakikat hati bahwa baik dan buruk itu datang daripada Allah. Nah di sini perbedaannya tuh. Kalau bubuhannya ini dalam pandangan keyakinannya nang baik daripada Allah, nang buruk datang dari syaitan, dari nafsu, lain dari Tuhan. Nah di sini berbedanya. Kalau kita kan tetap memandang dengan pandangan hati, pandangan keyakinan bahwa seluruh perbuatan apapun, baikkah burukkah, itu datangnya daripada Allah. Tetapi jangan menisbahkan keburukan kepada Allah. Ini adabnya. Man amila sholihan falinafsihi wa man asaa fa'alaiha. Jangan menisbahkan keburukan lawan Tuhan. Itu akhlak atau adab lawan Tuhan. Nah di dalam Al-Quran itu ada wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Nah, semalam ulangi ya. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Dan bermula Allah Ta'ala itu khalaqa, artinya menciptakan kum akan kalian. Berarti zat kada yang diciptakannya, artinya diri manusianya, diri si hamba ini kan diciptakan Tuhan Allah. Kalau nama Allah abah umak guru aja nang maulah. Lamunnya abah lawan umak nang maulah misalnya teh artinya lain Tuhan. Kada orang nang kawin tuh kada banak, pasti banak berataan. Bahan apa ada nang kada banak? Ini menunjukkan bahwa ikhtiar makhluk, kudrat makhluk itu kada memberi bekas. Banyak aja orang nang bakabe, kan ikhtiar kada banak nih, ternyata banak. Jangannya ikhtiar hamba nih memberi bekas, orang bakabe itu kada nang banaknya. Ternyata banyak orang nang bakabe banyak benar anak. Nah itu orang keluarga besar tuh. Banyak anaknya. Ini menunjukkan ikhtiar makhluk, ikhtiar hamba ini kadang memberi bekas. Wallahu khalaqakum. Jadi zat hamba, diri hamba itu diciptakan Allah Ta'ala. Wa ma ta'malun, ini af'al, perbuatan. Dan apa-apa ta'malun yang kalian kerjakan, kalian perbuat. Ini sini kan umum, artinya kada ada menjelaskan kebaikan-kebaikan aja ada. Jadi berataan itu datang daripada Allah. Jangankan apal kita, gawian kita aja pun
Ya datang dari Tuhan, diciptakan Tuhan, apalagi afalnya, apalagi perbuatannya, dirinya aja lah diulatan, apalagi perbuatannya. Ya kijar abah guru sakumpul lah ujar ayah ujar sidin lah sidin mangiyak kuitan to ayah Abdul Ghani kita nih jar sidin lamunnya bepadah beisi amal beisi ibadah bah kaharatan jangankan artinya perbuatan kita bau wujudnya kan ada bau wujudnya aja kan ada. Lamun sawat wujudnya kan ada adalah perbuatannya lah. Mun wujudnya kan ada adalah perbuatannya lah. Ada ya Allah, ada. Misalnya lampu ini sifatnya apa? Menerangi, menyala. Ya Allah. Lamunnya lampunya kan ada adalah nyalanya lah. Adalah nyalanya lah. Ada ya Allah. Artinya si lampu ini jangan hendak bagak bepadah menerangi sedangkan inya pun kadada datang di mana tarang. Si hamba nih hendak bagak besi amal, besi ibadah jangankan afalnya bawujudnya kadada. Nah, di situ nang ujar Nabi nang wujuduka zambun. Wujudmu itu adalah dosa. Kenapa? Karena inya merasa memiliki wujud. Sedangkan di dalam pandangan hakikat la ilaha illallah la maujuda bihaqqin illallah. Kadada yang sebenar-benarnya maujud nang ada itu kecuali Allah. Adalah lagi hamba lah, adalah kita lah, adalah alam lah. Ini di dalam pandangan hakikat. Kadada. Nang ada itu satu aja la ilaha illallah. Nang kedua kenyataannya Muhammadur Rasulullah. Kita pang ada deh ya lah. Jadi nang ada itu Allah lawan Muhammad. Itu aja hakikatnya adalah. Cuma nang banyak ini kan kenyataannya aja. Kenyataannya sumbernya kan satu daripada Nur Muhammad juga. Nah, mudah artinya tunggari kita dipahamakan ya lah. Artinya kita ini melatih hati memandang ke situ ya lah. Artinya nang dikisahkan nih kan pian bahno bisa lumbus juga artinya lapas ibarat ingkutan tuh bisa kalapasan juga. Apalagi mong kadede lalu nang didangar, kadede lalu nang diingat-ingat nang apa ya lah nang dibuliki. Jadi lamun sudah kasih itu tuh pandangan hati ya lah, rame bener ya lah, rame banget. Mun sudah hati itu kayak itu ingkutan sudah. Jadinya kada lagi memandang makhluk nih kan memandang lagi jauh sekali hendak minta puji, ya kan? Supaya disanjung, himong, kada deh. Karena ini kada memandang lawan makhluk, ini memandang kepada Allah Ta'ala nang diitihnya, nang dipandangnya lah. Jadi dihina orang kada sakit hati, dipuji orang kada kenal bulu bejo ya Allah. Mbah dipuji orang mah aja, anu piannya orangnya anu benar aja, pamurah benar orangnya, anu pa ibadah benar. Om baiki hak bulu bejo, iya gerang aja. Om baiki hak bulu bejo. Nah, ada munnya orang tuh artinya paham masalah ilmu nang kayak ini. Kada ada dalam hati itu sifat sombong nang ada. Ujo pria sum'ah tuh ada hilangan. Kenapa inya tahu ya Allah hakikat dirinya itu siapa? Inya orang nang timbul sifat-sifat mazmumah itu karena inya merasa dahulu. Pertama besi wujud. Lalu wujud tadi berbuat lalu afal ngarannya. Merasa itu ampunnya. Nah, karena inya merasa gawiannya lalu hendak minta puji lawan orang, aku nih nang bagawe, aku nih nang beramal, nang beribadah, nang penyadakan nih aku nih. Nah, lalu kali dipuji orang, lalu marah ya lah.
Sarek lawan orang tuh banyaknya aku menyumbangnya sudah kada di sambetakan panitia aja. Marah. Berarti menyumbang tuh niatnya sagenapa? Lillahi ta'ala kah atau lil makhluk kah? Supaya disambet kah? Anu telah menyumbang, anu misalnya si Ano bin si Ano ke masjid sebanyak 5 juta aja. Kalau membaiki anu kau tapi menggawe kawan, mendengar aja. Wah, akan menggawe lah kada higa mendengar aja. Berarti menyumbangnya itu karena Allah kah atau karena supaya disambet panitia kah? Amunnya karena Allah artinya mah harap Allah taala disambet panitia kah kada kah diumumkan kada kah? Kada apa-apa. Tapi bilanya hati itu berubah, bila disambet diumumkan, seorang yang menyumbang diumumkan, lalu mudah anu hati nih. Kurihingnya lain. Berarti ada sedikit perasaan hati itu condong kepada makhluk. Buktinya bilanya kada diumumkan marah. Apa aja panitianya kada mau makan. Tuh aku mendengarkannya sangat tebut ngaran kok. Maka pembanyaknya aku menyumbang. Nah, mbak tontong memang gawe hak. Anu jar. Ulangi bahasa aja. Pengumuman tadi asalnya tak tinggal aja. Di pembukuannya. Oh, kada ingat panitia membuat ngaran siden. Ampun maaf lah aja. Nah iya tuh aja. Bujur-bujur itihi dulu. Hanya diumakan. Pada nyumbang lagi aku aja. Mana ini ya. Jadi kada ada lagi dipuji orang. Hati itu kalau penggembira oleh makhluk kada, dihina orang kada juga sarek marah kada. Kenapa? Karena pujian lawan hinaan inya memandang itu af'al Allah sandiwara Tuhan. Ujar kita Tuhan hendak bagaya. Nah, emang kayak anak juga ya Allah lawan kuitan, banu kuitan itu mengibit ya Allah. Bagaya. Hati hamba aja bisa-bisa lagi kamana tangkapannya. Bilanya ka makhluk, bila dipuji sombong, bila dihina marah. Kadada kananya. Kadada kananya. Dipuji sombong, dihina marah. Karena hati itu pingkutannya lawan makhluk. Artinya di sini nang kita berharap mudah-mudahan hati ini kawa bujur-bujur pisit bepingkut lawan Tuhan tawakalnya kan? Dan setengah mereka itu adalah i'tikadnya bahwa berbuat ibadah itu sia-sia jua dari karena yang berbahagia itu barang siapa yang berbahagia pada azal dan pada perut ibunya. Dan yang celaka itu barang yang celaka pada azali daripada perut ibunya, maka i'tikad yang demikian itu kafir. Nah ini mengiktikadkan bahwa mengerjakan amal ibadah itu dipadahakannya gawian sia-sia. Kenapa? Karena hamba ini sudah dicatat, ditulis, ditakdirkan Allah Ta'ala mulai dalam perut ibunya sudah ada catatannya. Ini orang yang bahagia, ini orang yang celaka ya lah. Jadi beramal beribadah itu sia-sia aja kayaknya. Nah ini kafir juga nih. Berarti ini karena menafikan syariat. Mbak, dipadahakannya sia-sia, habis sama orang ada lagi sembahyang beribadah. Habis betahi cacak masjid ya lah. Langgar betahi tikus, kan lagi orang nang turunnya. Ada lagi nang azannya. Nah, ini gara-gara artinya i'tikad keyakinan yang menyimpang daripada ahli sunnah wal jamaah. Jadi memang setiap manusia itu sudah ada gurisan takdirnya, itu sudah ada. Di alam arwah itu sudah ada. Di alam rahim itu sudah ada. Si Fulan bin Fulan ya Allah rezekinya sekian, kemudian pulang rezekinya jodohnya itu berarti sudah ada. Nah tapi ketika menjalani di dunia ya, ini berarti dalam arwah itu beriman berarti dengan Tuhan.
di alam arwah, alastu birabbikum qalu bala syahidna. Ujar Allah Ta'ala, apakah aku ini bukan Tuhan kalian? Napa ujar roh barataan menyahut di alam arwah, alastu birabbikum bala, inggih pun ya Allah pian Tuhan kami. Cuma ketika roh sudah ditiupkan ke dalam jasad, lahir ke alam dunia, nah di situ kayaknya berubah, kada ingat lagi nang bahari ya lah. Kenapa? Karena taitihi tak pandang nang dunia ini. Nah disitulah nafsu lawan akal tadi, inya berdua ini bakalahi ya lah. Nafsu menyuruh kepada perbuatan maksiat dan dosa, akal ya lah menyuruh kepada kebaikan. Ujar Nabi, kullun muyassarun lima khuliqalah. Setiap seseorang itu dimudahkan untuk apa yang diciptakan. Seandainya orang yang diciptakan Tuhan untuk dibuat ke dalam surga, pasti dimudahkan amalan-amalan ahli surga. Seandainya orang ini diciptakan memang untuk dibuat ke dalam neraka, maka dimudahkan oleh Allah Ta'ala juga amalan-amalan orang ahli neraka. Jadi sudah ada tanda-tandanya, sudah ada. Beluman hujan, kita tahu dah. Kalau memprediksi ini pacangan hujan nih, kasap kaja kada, melihat lah nang hirang tuh aja. Nah, nang hirang awan tuh, awan hirang tuh tanda ngarannya, alamat ngarannya. Tulak mau onjot. Nah banyak nih iwaknya sini aja, pokoknya banyak. Mana melihat ya, menang kacuapan tuh bang dia. Nah, itu tanda ngarannya. Jadi ketahuan sudah, nih hamba nih tanda orang ahli surga, ini ahli surga nih, ini ahli neraka nih. Berarti mana tahu tandanya ada. Nah, jadi lamunnya ada tanda-tanda ahli surga di dalam diri si hamba tadi, tinggal si hamba ini mensyukuri tanda tadi supaya jangan hilang, supaya jangan dicabut Tuhan. Nah, nang kita khawatir bus ya, tanda-tanda ahli neraka ada di dalam diri kita. Alamatnya ada tandanya. Nah kayak apa? Caranya, alamatnya, tandanya itu dibuangi. Artinya beampih dari gawian dosa tadi. Taubat lawan Tuhan. Nah apalagi malam ini, nah pas benar malam apa? Tahun baru kah? Kan orang rame bertahun baruan ya Allah. Tulak ke pantai, naik ke gunung. Kemana manakah tulakannya Allah? Barangnya kita tulakan. Mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni Tuhan beratanilah dengan berkat hadirnya kita di majelis ilmu. Ya bilanya awalnya bagus, akhirnya bagus, nang di tengah-tengah tapi ditihi orang lagi. Nih buku nih. Bagus benar di luarnya, pemulaannya. Itihi belakangnya baik benar. Dah, ya dah. Nang di tengah nih pangkal tapi di paling saya orang lagi oleh di awal lawan di akhir. Nah artinya kita nih mengakhiri tahun ini dengan hadirnya kita di majelis ilmu, artinya dengan kebaikan. Mudah-mudahan nang di tengah-tengah nang pindah banyak nang kada baik tuh nah. Yalah nang gawian macam-macam tuh. Diampuni Tuhan berataan. Diampuni Tuhan ya. Berarti malam tahun baru malam inilah. Itu lamun kada khilaf lah. Ujar Habib Abdurrahman bin Abdullah bil Faqih. Habib Abdurrahman bin Abdullah bil Faqih. Apabila jersiden di malam tahun baru, orang itu nah membaca zikir pas jam 12 malam pang itulah. Ini perpindahan tahun. La ilaha illallah 3 kali, kemudian ditutup Muhammadur Rasulullah sekali. Tengah malam bacanya, tengah malam jam 12. Pas berpindah tokolah. Ini kan nih hitungannya masih akhir tahun. Masuklah awal tahun dah. Belum. Karena kalau jam 12. Nah,
Di saat itulah orang-orang nang banyak lupa lawan Tuhan, orang-orang nang ghaflah, artinya lupa lawan Tuhan, asyik dengan kenikmatan dunia, tipu daya syaitan, mahidupin apa kambang api nang habis puluhan juta menukar Allah, bapesta-pesta, bejoget-joget, mabuk-mabukan. Nah, di saat orang nang banyak lupa lawan Tuhan itu kita membaca la ilaha illallah 3 kali, kemudian ditutup dengan Muhammad Rasulullah sekali, niscaya akan ditulis oleh Allah Ta'ala 1 juta kebaikan dan dihapus 1 juta kesalahan dan diangkat 1 juta derajat. Handap aja ya, jam 12 tau ini baca. Nah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sudah, kan nyamannya mudah benar ya lah. Ini beritaan karena mati aja lah. Artinya nang menggawi dosa mati, nang menggawi ibadah mati. Mungkin di dunia ini ya lah sama aja Pak, makan pada 3 kali sehari juga. Kainnya sudah mati dalam kubur nang itu nang ketahuan. Di situ nang tabida ya lah. Di situ nang tabida. Nah, udah di tahun akan datang ini ditambah Tuhan, artinya amal-amal kebaikan kita daripada tahun-tahun sebelumnya. Dan setengah mereka itu adalah etikatnya bahwa Nah, setengah mereka itu ada etikatnya menafikan sirat. Arti sirat ini siratal mustaqim. Jadi dipadahakannya di akhirat itu kadada siratal mustaqim itu jembatan itu kadada. Dan hisab berhitung amal kadada. Dan mizan itu timbangan, mizan. Dan surga dan neraka dipadahakannya kadada. Belum dijadikan lagi, tiada kekal keduanya. Nah, dipadahakannya belum diulah dan dipadahakannya kada kekal. Maka etikat yang demikian itu kafir. Nah, sedangkan ini kan termasuk daripada rukun iman yang wajib kita percayai, yang selain yang artinya 6 adalah yaitu kita meyakini dengan adanya siratal mustaqim, adanya yaumul hisab, adanya yaumul mizan, adanya surga, adanya neraka. Entah kalau aja bubuhan tukang talakin ke dalam kubur, apa orang meninggal aja kan ditalakin. Annal jannata haqqa wa annan nara haqqa wa annal hisaba haqqa aja wa annal mizana haqqa. Artinya neraka itu sebenarnya, surga sebenarnya, batimbang amal sebenarnya, dihisap itu sebenarnya. Artinya itu kadang gegayaan dasar terjadi kayaknya. Maka itu pasti kena dilihat baik kebaikan ataupun keburukan. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Jadi saking adilnya Tuhan, sekalipun si hamba ini mengerjakan sekecil apapun daripada perbuatan baik atau buruk, itu pasti dilihatnya kayaknya, pasti dibalas oleh Allah Ta'ala. Dan setengah mereka itu adalah etikatnya bahwa segala amal itu tiada dibalas, hanya sesungguhnya amal itu daripada hamba juga, dan tiada kami ketahui bahwa hamba itu beroleh pahala atau siksa, maka etikat yang demikian itu kafir. Nah, dipadahakannya hamba ini segala amal yang dikerjakan itu kada dibalas Tuhan. Artinya ini bagi baik keburukah kada dibalas. Nah, ini etikatnya kafir juga. Maka sudah jelas ya Allah, man amila sholihan falinafsi, menyembah amal-amal kebaikan, pahalanya, surganya gak sendirinya, kada gesan orang lain Bang. Kalau Bang misalnya si A nih beramal berhikmat ya Allah, sekalinya masuk surga si B, kada mau. Pian tuh misalnya makan, maulah kanyang nang kanyang tuh dihiga, kawan dihiga.
Udah mau ya lah. Siapa nang makan itu nang kanyang. Menyenak ada makan bang, lapar. Siapa nang bama, pahalanya gesan inya juga. Surganya bang, gesan inya juga. Kada mau nang kuliah tadi, akulah aja minta. Nyenak kau minta ya lah. Kaulah kanyang tadi minta. Menyakawa nyaman kada makan ya lah. Minta aja lawan kawan, aku minta kanyang lah. Sapiring gen aja. Jadi kawan nang lapah bemamah, seorang nyaman lah merasakan ya lah. Ada mau man amila solehan fali nafsi wa man asa'a fa'alaiha. Mun berbuat dosa bang, maksiat bang, fa'alaiha, dosanya ini juga nang menanggung. Kada mau orang lain. Bahimat manggoi dosa, soalnya kawan nang dihijari nang masuk neraka ya lah. Kada mau. Inya nang bagawi, inya juga nang merasakan ya lah. Dan setengah mereka itu adalah etikatnya bahwa Allah Ta'ala tiada menjadikan syaitan dari karena pada menjadikan syaitan itu nyata menjadikan kafir dan menghendaki dia, maka etikat yang demikian itu kafir. Dipadahkannya Allah Ta'ala kada menjadikan syaitan, kada diulah Tuhan je syaitan. Barataan nang apa aja di alam semesta ini kada ada luput nang apa aja kita lain daripada ciptaan Allah. Dan setengah mereka itu etikatnya bahwa segala amal itu makhluk Allah Ta'ala, melainkan iman dan kafir, maka etikat yang demikian itu kafir. Nah ini dipadahkannya lain makhluk Tuhan, iman lawan kafir. Dan setengah mereka itu menerima akan segala ibadah yang fardu dan benci akan ibadah yang sunat. Macam-macam ya Allah. Nang wajib percaya aja, menerima aja, menang sunat bang, bah. Oh kada menerima aja laluan, benci aja kita. Dan setengah mereka itu menerima akan ibadah yang sunat dan ingkar akan ibadah yang fardu. Dan adalah mereka itu sembah yang zuhur dan asar 2 rakaat. 2 rakaat ya lah. Maka sekalian yang demikian itu kafir. Sembahyang cuma zuhur 2 rakaat aja, asar 2 rakaat aja. Kenapa 4 tuh kebanyakan aja? Ya lah. Jadi semampunya aja beribadah tuh. Aku aja 2 rakaat aja kawan, 2 rakaat. Nah, ini luput nih pahamannya lah. Nah, maksud fattaqullaha mastata'tum, takwalah kepada Allah mastata'tum sakamampuan kamu, itu nang sunat. Menang wajib itu pasti kada kau saw kemampuan. Aku aja sanggup sampai isya ini 2 rakaat aja. Mana rusakan 2-nya kan disanggup lagi. Ingat situ aja dah lo ya lah. Kada kawa. Ini maksud mastata'tum itu ibadah nang sunat selain fardu. Ada nang kawa bangun malam beribadah sembahyang tahajud 1000 rakaat. Kan disanggup 1000 aja. 500 sanggup. Nah, 500. Aku aja semua disanggup 500. 250 aja. Nah, 250. Mastata'tum sakamampuannya ingat mana kawa. Ada juga kada sanggup. Ya, 100 kada sanggup. Sampai 50, 10, sampai 2 rakaat kada sanggup juga. Artinya kada bangun, kada menggawi ya. Dan setengah mereka itu adalah etikatnya bahwa segala kitab Allah Ta'ala yang diturunkan daripada langit itu tiada mansuh, artinya kada dinasah, kada dibabak hukumnya, kada dirubah, maka wajib mengamalkan barang yang dalamnya, maka etikat yang demikian itu kafir. Kan Allah Ta'ala menurunkan sebelum Al-Quran kitab Taurat kepada Nabi Musa. Kemudian Zabur Allah Ta'ala turunkan kepada Nabi Daud. Injil Allah Ta'ala turunkan kepada Nabi Isa. Nah, jadi kitab Taurat, Zabur, Injil, kan di dalam Taurat Nabi Musa itu ada syariat, ada hukum. Nah, itu kitab-kitab yang terdahulu itu ketika datang Rasulullah, datang Nabi Muhammad membawa syariat, membawa kitab Al-Quran, maka hukum-hukum yang terdahulu itu tababak berataan, dinasah, dirubah.
jauh ini direvisi kan apa? Kalau undang-undang itu apa? Direvisi lah. Nah, jadi undang-undang bahari itu kan terpakai lagi, direvisi. Nah, di sini dipadahkannya boleh syariat ada boleh pakai. Bagus ya, syariat Nabi Adam kawin berding sanak boleh. Yalah, syariat Nabi Adam. Syariat Nabi Adam tuh kawin berding sanak tuh boleh. Kenapa? Karena anak kawin kalian kadeda. Yang sanak beritaanmu apa? Mana lagi kawin? Syariat Nabi Yusuf boleh lakian makai emas. Syariat Nabi Isa kada boleh lalakian itu lebih daripada saikong kawin. Haram. Kenapa? Karena mamanya Nabi Isa kada laki. Maryam itu kan belaki lah. Kada kalau langsung kalau Allah Ta'ala melewat Jibril meniup roh. Nah, jadi syariat Nabi Isa kada boleh bila bebini itu lebih pada saikong tuh bang. Nah, itu kada kalau diumpati itu syariat Nabi Isa. Kalau ujar bibinian nih guru awal lompat syariat Nabi Isa aja. Nah, saikong aja. Kalau syariat Nabi Muhammad kan boleh lebih pada saikong. Pangkihu ma tabalakum minan nisa'i masna 2, wa thulatha 3, wa ruba' 4. Ingat 4 batasnya lah. 2 atau 3 atau 4. Jangan tambah lah. 2 tambah 3 tambah 4. Kalau 9 aja lah. Nah, fa in lam ta'dilu lamunnya kada kawa bersifat adil fawahidah, maka cukup satu aja ya lah. Fa in lam ta'dilu munnya kada kawa adil. Jadi orang nang bepoligami nang bebini 2 itu harus bersifat adil. Bilanya kada adil karena di hari kiamat miring berjalan sabalah ya Allah. Kada adil. Nah, harus adil. Baik dalam segi nafkah atau nang lainnya ya Allah. Adil apa? Kada kawan misalnya nang tuha diberi 1 juta, nang anong kalau 2 juta diberi ya lah. Harus sama tuh. Bemalam di rumah nang bini tuha misalnya 2 malam, bini anom sama 2 malam juga. Harus sama bang. Kada mau bini tuha semalaman, di bini anom saminggu situ belum kopi lah. Asing belikan. Nah, jadi harus adil tadi bang, harus tahu ilmunya tuh berarti. Tahu rehing bibiniannya. Sambil merangut aja bang. Nah, jadi dibabak oleh Al-Quran hukum-hukum nang tadahulu dibabak. Nah, syahadan adalah kaum Qadariyah itu seperti Majusi karena sabda Nabi SAW, idza ra'aital Qadariyah faqtuluhum fa innahum majusi hadhil ummah. yakni apabila kamu jarang melihat akan kaum Qadariyah, maka bunuh oleh kamu akan mereka itu, maka bahwasanya mereka itu majusi umatku ini. Dan adalah sabda Nabi SAW, al-Qadariyah majusi hadhil ummah, in maradu fala ta'uduhum wa in matu fala tashhaduhum. Yakni kaum Qadariyah itu majusi daripada umatku, maka jika sakit mereka itu maka jangan kamu kunjungi, jadi kita jangan diilangi, dan jika mati mereka itu jangan kamu hadir menyembahyangkan mereka itu. Artinya saking diancamnya nih. Ini kan aliran-aliran yang menyimpang daripada ahli sunnah wal jamaah. Qadariyah aja banyak contoh-contoh nang lainnya. Nah, kena nang menamatakan sembahyang, apakah kena nang membolehkan kada puasa Ramadan. Itu munnya gering jangan diilangi. Amunnya mati kada usah didatangi, disembah yang akan kada usah, supaya nang lain tahu bah jamun aku kainnya aku dah hendak ngumpat aliran nang ini. Pecang alih mati ya lah. Kada denang manguburakan. Artinya tahu bahwa ini sesat, ini salah, supaya sadar dah. Itu takzir ngarannya lah. Nah, kemudian adapun kaum Jahmiyah, maka yaitu 12 kaum. Ini terbagi pulangnya lah.
Ingat situ dulu, mudah ada berkahnya. Al-hazini wa hadratin Nabi Al-Fatihah. A'udzu minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim.